lasi waronge nduyani abamura bali abana bayiga batebanga aya abamura bane bali kiriye yogirire baya kiriye yogirire very good bakiri ngora bakiri abu ya abasomo munwa ama epeninka bakiri ngora kire biamono aya nori orugorari nera kiri ngora mukiri ngora nera ndagi bakiri abu ya abasomo munwa bakiri ngora bamura abu ya very good bono yanko hiyo tebaiga ingi yakogera umuntu gochoka nago kwenye gukwana iguru y'umusike matiyangi no yito twensi matiyangi na abenga ki karibu utarise muntu kari na muntu no yito twensi igekero gucha kolega asi campaign ga ground tebi abantu na baroserieke na bakoreireke na bakorire na ke matiyangi ataracha kuri yobo president nje na choli no muchumbe obo machongo nahinda abantu baminto twasoire season y'ekikura chako teko babuya ekere abamuroko beka muina kwabeka n'ababura bandi muina wateba mamorosi bangu mate language yako tabanga morosi when you kibarwaniko which is not very good in front of people mbona kwanje basembi yana atego tolige lisiasa okoboko okomosi na linya saya na sese ni chinchira chao koko genda kuchusio ngakuru Dr. Fred Okengo Matiang'i nande keroko ligiri Matiang'i tali monto mwaindi Matiang'i ne PhD ngakuru Dr. Fred Okengo Matiang'i. His record is very clear. Onoga iga endumu yane echate iga kagetenga Matiang'i tutagete kubwate goti atutambukie Matiang'i ataracha kuri yobo president nje na choli no muchumbe obo machongo agekora nayo uri muchumbe ogambe tutigalete myaka ibiri kuchifuza usibona baminto gato oancha chikuranji ya 2022 chikura tukanye tene chia 2027 wono gamba njekera ngubori amaswali ngore yesko kadi igotari ngena gotega unabona ikero ngubori nye para yeito ekoru mugonga yacha kenyenya nkie kuereterete pikoro koro muchumbe igotari ngena kura usibona baminto gato ari yari ukindo magenje na nyebekere paka li swali on the floor of parliament na hii ulichivu nde serikali ya Kenya kwanza ngese pare yenkwarere December 2025 omotienyi tole waono noro li January no December, which means that this government has lied. Bangaine reiringa ngocho kukura bale pare yari ukindo magenje to ikire December, the contractor is not even on site. Wana ndakete kwa bateka bantu baminto ebintu byonse serikali ya Kenya kwanza ya promise tiga gusi probably 80% of them have not been done. Ekerongo kuana yana abamurabo bakuboriya tegerere abamurambare bakuboriya tegerere ngiranira ege tie ke igakirega esege ehunere iga injenayiya gacha aye promete no asinjaro osengi yakubunyenye kosubona baminto ba elia kabere emoisibiwa baro ekero kokoboringa ajire magena na bomakoranga street lights vichia magena town, they actually make that place look beautiful to go. Abantu baminto esukuru nere itoga ekorokunga kenyenya DEB primary school ekerena soete obisi enanyorete banyalo ke 3 milioni sana na ibere chioka inje na atemire kwetera committee ito ya CDF twabekire sukuru ya 1 milioni 14 esukuru ya herido bono nyasaye kara tuanchere tarehe 15 mutenyo January
gocha tulegaria elinde toigore that complex abana baitu bagendere gosoma ase space erengia ndagete kuba explain erigo ya decision yane yogo support yo minto Matiang'i abantu baminto korunaso etobis etwaso ete obisi tobwire noyo minto Raila Odinga tokara kore rebellion igari omwako emo mwako kabere omweri oyo Nyasaye agachagancha togasoegete kige korukunga broad base bono broad base government ekere abeire tokasemeringa bono ngocha kwa batore buya ebintu byetu byakwamete buna bone epare gukwanerwa ngocha kwa herere abantu baminto timo baise kweba inche na abero mujumbe omwako oyo noyo kane omwako kano mugima goikoere tuchigoso omwako gatano tomanya goteba twasinyuru gukora na binde Raila atarakwa ni moligetie ani kipa kase President William Ruto lakini akaika gukwa chida gekeji timanyeti nkinande gocha korenta William Ruto bumachogega ekerana motunya nire paka Bomet kani bange ntambi sana ase bisaku bilibigwa kana chibango chintambe ingime yake gosabanga ryo kindo magenje koru tarife batuta gete kurwa sonde ne bango esha ye bango yeto totagete rentuga abantu bani ndonda gete ko batebiga ese botoka ni pari ya ryo kindo magenje tilikoera kene como president ogwakera chikura ngakurukunga Dr. Fred Okengo Matiang'i nande keroko libiri Matiang'i tali monto mwaindi Matiang'i ne PhD ngakurukunga Dr. Fred Okengo Matiang'i. His record is very clear. Onoga iga endugu yane echate iga kagetenga Matiang'i totagete kubwate voti atutambukie Matiang'i ataracha kurigyo obo president nje na acholi no mujumbe obo machogo nahinda abantu baminto twasoire season yechikura echate teko babuya ekere abamuroko beka muina kwabeka nababura bandi muina wateka mamorosi wangu mate language yako tabanga morosi wengine kibarwaniko which is not very good in front of people mbona kwandro besendi yana atebu tolige lisiasa okoboko okomosi na linya saya na sese ni chinchira chao okogenda kuchusio ona bantu banya saa ntobase kwebege ntujya torenta etwacha kolera baba Ashley etwacha kolera mume wa Roda etwacha kolera omwana Yunus etwacha kolera Benjamin uchengo sabaiga itigerega ago kamo kogenda nende roberie yende yoko akera Benjamin kwa heli na otoleana nchege ntonda abasaba abantu baminto sabera Matiang'i n'abatome cyande nenge yoko libichikura kenyengima na inche nsabere ka egepindi getigalete gyoko bakorera meremo ngendere ko bomwami nisi nege ndokende kibaza rinchi gendete kurwegwa biyamo no mwaka machifomu kibaza rinto chikogendere ko bahabu na twabere to ko bahabu tambe